Sakantikon rimchaksoenga gitalgipa video-na. Da·aloba na·simangna gitalgipa mingsa uiatani video-ko uiatna gita ra·baha. Je kattarangko na·simangna uiatna gita am·engachim uan bilongen dukni kobor ong·a. Ian Mangsang Nongbak a·pal gittimo Sri Hawatji Mominni nok te·gittamko wa·al kamaha ine kobolna uiatanirangko man·soenga. Indake na·simang screen-o nikangna gita man·enga, jeko na·simang screen-o nikangengachim, ia ong·a obostaan batanggimin sal March-ni 8 tarik, 2023-o Hawatji Mominni nok te·gittamko wa·al kamaha. Indake iano see parakatgipa kattarangko na·simangna poraie mesokatchengna. Indake na·simangna iano see uiatgipa kattarangko name rongtale poraie mesokatna. Mangsang Nongbak a·pal gittimo Sri Hawatji Momin aro uni jikgipani bimung Srimoti Media D Sangmani nok te·gittam da·al wa·al kamahana. Nokgiparangde Mangsang bajal re·angtokana, indake uamang babrisio jakkalani mamung bostu jamoniko mi aro bi·sarangni tugipa nokni mamung bostuko man·jaha. Jerangan dakchakna gisiko sikani dongpaenggenchim ianona watatbo. Name, Rostin B Marak, account number, IFSC number, Paytm number, ia nokgipani phone number. Indake iano amani a·song Garo Hills-o see parakatgipa kattarangko na·simangna poraie mesokatna. Mejal Mangsango nok kamana. 8 tarik, ja 3, 2023 nokoni mamung bostukoba man·rikjaha. Noko mande dongja salo bajalchi re·angachimna. Da·o na·simang sakantian je kattarangko knae uina gita aro ma·sina gita man·aha. Ian batanggimin sal March-ni 8 tarik, 2023-o. Ian da·ode Mangsang Nongbak a·pal gittimo Sri Hawatji Momin aro uni jikgipani bimung Media D Sangmani nok te·gittamko wa·al kamaha. Ian kobolko man·soani gitade uamangni nok te·gittamko bon·en wa·al kamaha ine aganenga aro babrisio jakkalgipa bosturang baksa aro ian bi·sarangni tuchakgipa aro ian mi jamkoba kamchapaha inenba aganenga. Uni gimin ian bilongen dukni kobol ong·a ripengrang. Uni gimin uamang dakchakaniko biatenga. Jedakode saoba ka·sachakeming A·chik ska ong·enba ba jat ska ong·enba dakchakatna gita man·gen. Uni gimin na·simang je dakchakatna sikpagenchim ong·ode na·simangna account number-koba uamang mesokataniko dakatenga aro uiataniko dakatenga. Uni gimin na·simang ia screen-o mesokatenggipa account number-ona na·simang watatna gita man·gen. Ian bilongen dukni kobol ong·aha Hawatji Momin aro uni jikgipa Media D Sangmana. Uni gimin uamangni nokdangna na·simang ka·dimeaniko jedakode on·a man·a gita na·simang sakantian bi·anio gisik ra·atpabo ine mol·molpaaniko dakatenga. Da·alni uiatani video-rangde iarangsan, re·baenggipa video-o minggipin kobolrangko knae ra·angskana. Nisoenggipa sakantikon mitelbea.